Цу Аллахьочун чани лай вац бохуш, цо гай жули. Буто Къуръан тӀе яздина ду лай, иза тӀаккха мегаш ма ду со, Аллахьан лай ма ву бохуш, кхетий? Представь. Цхьанне лай хила везаш ву-кх, оказывается, дуй. ХӀан, яра тӀаккха дӀадехкича хӀуза хьайна тӀехь ву? ХӀара луш долу хаттар дац, доккхун дац а дагадара. Оцу обязательно цхьаъ дӀадехкича, кхидерг хьаэцна цхьанне кхечунна тӀехь хӀоттий. До того цхьа зомбированный бу-кх вай уже. ДӀа муха вала барк? Саг дӀа муха ву, муха вала веза? Вай, цунах ца тешна, тӀаккха шу мичахь ду яздина, охьадиллина? Лий, лай. Пайхамаран йоӀ санна ву вара буьйсанна, цхьамма такхина дӀа а вигина. ЖӀаьла санна. Машалла. Ма чӀогӀа дукха везаш хилла царна пайхамар хилли. Хаза гергарлонаш долу цу. Пайхамар боху хьакха елла ма еллан, хӀокхунна йоӀ ма ца лелийтан. Ял бу, ва, аса везаш хилча, ма вер, тӀе а ма ца эца кхара, ма ду, открытый лицемерство а ца лелош. Да, ас мел дерг тӀеоьцуш ду. Со реза ву-кх цу тӀе аьлла дуй. Юьстур а аьлла, шен Ӏарбо а хилла, дӀаваьлчахьана цхьа а проблема ма яц цигахь. Йо, шен да, шен ден ваша, шен ваша я ша иштта вуйцийла ца лаьа кхарна цхьанне. Урамехь воьдуш лаьтташ охьахууш, миччахьа хӀу гас хуьлуш, дӀаса а ца хьош. Иштта долу бер а туьйсуш, ден шен йоӀ а туьйсуш. Ахь сий тӀе а кхуьйцуш вийца аса. Ва ткъа цу тӀера дерг охьадешча, Бухари а, Муслим а ву-кх царна тӀаккха сий тӀе кхуьйцуш. Хьенан бехк бу цара яздина хилча, цара яздинарг охьадешча, ахь нийса охьа ца дешахь, хьо а ма ву лицемер, кхетий хьо? Дукха тамашийна хӀума. Шайна яздинарг тӀе а ца эца цара. Шайна дезарг хьаэцна а даже, иза а шайна дезарг хӀун ду а ца хаьа царна. Единственный инструмент — страх и подлость, варварство, ложь. Пуччаш царна, страх царна бан. Кхин цхьа а шанс яц бусалба дин тӀетаса. Это единственное, два инструмента. Пуччаш бу такие, он первый чу дуьйцучу, дерьмо, Европе чу муха еана? Ислам — это мирная религия бохуш, царна цӀа йиш. Шайн дин чохь долу аят, шайн пайхамарс иштта керстанашна тӀехь хӀун лелийна, и дийца а ца дуьйцуш. Иштта, короче, дӀаюьллу хӀуманаш и дин ду кхара. Это полный дӀаяьлла хӀума. Открыто ма ала, бу то, цхьацца бо, хӀун тхо такие, эш ма бу цхьа жима тхо ден а делла, юха ховга дон бохуш. Шайн за кулисами иштта къамелаш деш Ӏаш ма бу уьш. Шайн доьналла дац тахана, кхана лам бохуш дац. Доьналла цаьргахь цӀа хилла дац, царна боху хӀун ду цара. Цара пайхамар ца олу, стаг боьрша, я цара цхьа а асхьаб ца олу, я тахана хӀара дин дуьйцуш ерг, любойнаг, вай хӀинца хӀокху чохь аша тӀе пӀелг Ӏаш жимачунна дӀадоьду. Полный опущенный йоху вай цунах. ХӀунда аьлча цу дин чохь дерг ша дийр ду ала яхьаш стаг ца хуьлий, ша дерг къобал дан, хӀе, чу хиъна мегий, хӀинца ца мегий. Ца гиний, цӀогахь йизош. ТӀаккха суна, цундела шу цхьа а ца хетарг хьо тӀе хӀуттуш ерг. Полный тӀелоцу цхьа а къамел дац, цу дино бохучохь хьо хуьлий, переселение хьо, тӀаккха хьоьца лерам хир бу. Дера хир бу. ТӀаккха нийса хир вац со. Ну, вуьшта-м ца везаш со шух, шу динах, шу ара даийтинчунах, шу трон тӀехь волу, и смотрящий вац шу за общаком, за путанами. Тахан, и цунах ца везаш. Буто, ана, буто, тахан 98% вай Нохчийчохь нохчий бу-кх Ӏаш. Массо а бусулба бу, массо а баьждигаш ду, малар дац. На всех правах окху дуьнен тӀе хьаэцча, уггар чӀогӀа соблюдать деш меттиг ю-кх, цига переселение хӀунда ца йо цара цигара, хьан хӀунда эховш, наоборот. ДӀа цӀа а ван, цӀахь хӀунда ца Ӏа вай, я вот это не пойму. Ма дехьа кхечахь переселение, цига мотт ца хаьа. Хьайн мотт болуш, хьайн пачхьалкхан пайдехь а хуьлуш, хиг ма ву хьо цӀахь хилахь. Тысячи, сот маьждигаш хьайна даш ду уьш тӀаккха? Хьан цӀа буьйла, хьан цӀа дуьйла. Кхуза цӀахь ду-кх шуна мел дерг, рицкъ мел дерг долуш ма ду кхузахь. Цхьа а вохуш вац-кх. Кафирш ю къихина, хӀунда Ӏаш ву тӀаккха, хӀун къовсуш бу? Хьол Ӏарбочуьнга маре яхний, негрига маре яхний. Хьан цӀа дуьйла шу, ас шу хьан цӀа даьржчарна хиг ма дац царна цхьа а хӀума, нормально цӀахь хиг бу къовсуш. ХӀун ду цара цигахь, хӀун? Шен родной меттиге а оза, ламаз а ду, марха а ду, мел дерг ду-кх цигахь. Воьдуш ма вац цхьа а. Хьан шотта а воьдург, цхьа кӀира далахь дуй, сразу дуй, кӀур баккха. Корта гучубаьлла а далале дуй, аьлла, цӀог гоккху церан дуй. Там халявные харчи не дают, а в Европе халявные харчи дают, поэтому не хотят туда. Халявный еш уже вовшахкхетта, запас йолуш ма бу, знание. Я понимаю, дуьххьара хала дерре, копег йоцуш, хӀунда цӀахь цӀенош ду дина, мел дерг долуш ду. Хьан цӀа вала веза, хьан цӀа вала веза, мел дерг дуй, ойла ерг. Шайн копег чекхйолуш хилахь, юха догӀу ду шу дуй, социал эца. Делан неӀалт хийла кхарна, бӀоьхамаш. Вай, ахь хӀунда дийцар, бӀоьхамаш ю гӀихарна, хӀунда хьо? ЦӀахь иштта ма ду, цӀахь лела йиш ма яц иштта. Ва ткъа кхуза хӀунда Ӏа хьо аьлча а дуй, цхьа а ответ ца хилла-кх церан. Представь, ден хьа а вена, иштта велха а вилхина, кехат хьаделча, кехат хьалохь, первую очередь мотт Ӏамабина, хӀунда динарг законаш Ӏамина. Шуна хаа ма ца хаьа законаш, законаш ма ду Ӏамо дезаш бохуш, къамелаш деш. Иза хьан ма денна, всё. Я цхьаннахь мотт Ӏамо лелаш ца хилла, я балха баш ца хилла. Царна неӀалт кхайкхош, яра бӀоьхамаш бохуш Ӏаш хилла. Нах муха латтор бу, валлахӀи, суна. Суна-м ца хаьа, цхьанна агӀор АллахӀ гергахь муха хилла иштта саг? Вай, Сомардин ца гира цхьа чу веана. Ша доьзал кӀелхьарбаккха веанера кхуза, тӀадаса ша юхагӀур ву. Ас баха, 25 шарахь ма чӀогӀа дӀаделлехь, хьайна юхавар. ХӀинца ца воьду юха бах ас. 25 шо дӀаделла кхо дӀавахана. 25 шарахь вахана велахь хьо, доьзал дӀахӀоттийна, дерриге кӀелхьарбаьккхина. Хрен с ним, цӀера бегаш балийта. ХӀинца дӀа а вай, де, ахь дийр ду, Олег. Къаьхьа де дийр ду бохуш вац хьо, бах ас. Воьду, ца воьду, хезира суна, запись йолуш, хезира. Сразу пошёл. Да. Суна сайн непосредственно кхуза цхьа, иштта цхьа геннара гергарло долуш цхьаъ ву, представь, вот этот человек 10 шарахь цхьа Ӏуза, эццахь случайно вахана, цхьа Ӏуза, эццахь болх бина, Ӏедал балхо, кхин болх беш воцуш, эццахь социалке тӀехьа Ӏаш волу нахос, неӀалт кхайкхош, я гӀазкхи, гӀазкхи дика вахана, ткъа дӀа цӀа гӀо хьо хӀун деш Ӏаш ву кхузахь? Представь, иштта нах бу кхузахь, лай, вай дуй, просто цхьа цунна подлянка йиний, ахиг ду, ну, а ца йичи уже, кхара уже зачисткаш еш ю кхузахь. Десятилеткаш долуш берш буй, а цара уже продлевать ца деш, дӀавахийтина масийтта хаьа суна. Ас бах, хьо а вон, хӀунда следом эцциге тӀе иштта вахийта кхоллуш, дӀавале хьайн, болх бе, цхьаъ де, сурт ма а хӀоттаде аьлча. Е иштта Ӏаш бу-кх, дуй, цхьанне а реза а бац. Бурж ву йолчо, бурж. Борш беш буй кху чу, бан, борш. Ванан, а украинский борщ дӀаерзина цара шайна. Марша вола, ша виге девер маршалла ду. Да, выиграть дира цара бак суд. Украинский борщ. Не, олуш а цара цхьа чӀогӀа таӀӀина цхьа акцент еш, чӀогӀа ала цара дош дуй. Борщ, борщ аьлла ду, ала ца лаза ду. Борщ по-украински муха ду? Ха, хӀун элира зани? По-украински муха ду борщ? Ну, борщ, юх, борщ. Борщ, гӀазкхаша олу борщ. А украински мотт хӀун дуй? А, суна ца хаьа, ас бакъдерг дийцича. Суна ца хаьа. Бурак, бурак яц, иза ши, ши хӀу ю хаьа, вот. Бурак йох, ши ю боху. Ю шиш, гӀазкхи ши ю кхето. Борщ хьан цунна тӀе ца тоьаниг яц, бурак хӀума ца хилча, хуьлучерг ю ши. Вот, бурак йох, борщ ю. Да, ши ю, борщ ю, хуьлучунах. Гуьржаша реш ца хатто я? А, вистхила, Зани. Мича вара, Максим, мича вара, Максим? Макс, мича вара? Валлахь. Корта дика мила воцу кху чохь хьамо доккха хӀума ду де. Алла, 3 сахьтехь гергам Ӏе кху чу. Телефон тоьхна. ДехьаваьллерӀа со, телефон тоьхна царна. ХӀун хуьлу цунах, хӀун боху цо? Шуна просто ца хаьа, шуна хаийта боху шуна аса, кӀентий. Хьал муха дара хаьий шуна, дуьххьалера тӀом бу аса боху. Бист ца хуьлуш, вовшах тӀеэцна хилар шуна, кӀай флаг лоций, раци чӀогӀа до, лаца а лоций, дац канал. Дист хуьлуш, момент яхара шуна, дукха хьолахь церан инициатива хилар шуна уьш, хӀунда аьлча царна оьшуш хьал дара иза, дехьа-сехьа бийлар дац. Уьш дехьа-сехьа бовлийша ца хилча, уьш почти мацаллин блокада йинера царна, ваша тӀебаха безаш бара, уьш тӀе а ца битара, тӀебоцуш балахь, ваша бойур бара, уьш а бара под прицелом. Иштта хӀуманаш дара вай цӀахь, и переговораш хилла дуй гӀалахь, гӀалахь дац шуна, аса юьйцу случайш. Цхьа гӀалахь доцург ма хилий, по всей Чечне и хӀуманаш. Иштта вынудить бора уьш дуй, массо а хӀуманна тӀехь вынуждать беш. Аса дуьйцуш дерг, аса аьлларг и бакъдолуш хӀума ду шуна. Ца герз а даьлча, дехьа-сехьа а ца даккхийча, варианташ яра шуна цигахь. Дуккха хӀуманаш ма ду лелла. ТӀаккха аса аьлларг, и машен тӀе хьала а бовла, проверка боху, и бакъдолуш долу хӀума ду шуна. Реза хила уьш, дика ду оха, герз ца дохьуьйту, я мона яхьийтуш царна тӀе бохуш дац, дехьа-сехьа дислокаци яра церан. Иштта случайш яра цара царна лелош. Герз эцар нислора, дукха ца эца, эцар цаьргара, герз а эцар, цаьргара бензин эцар. Иштта хӀуманаш дара, дуьххьалера тӀом бу шуна иза юха бохучун. Эцу хенахь дуй иштта. ДӀатохар хилар, схьатохар хилар, валар хилар, лазавар хилар, иштта хьал дара цара лелош дерг. Уьш вынудить ца бинера аьлла гӀали тӀехь берг, и пич бу, уьш вынудить бинера, вынуждать. Цундела боху, цул хьалха бора уьш, беш а бара уьш, дуй? Вынуждать беш а бара уьш. Шайн дуьхьал шиъ бен воций хууш, случайш яра царна хуьлуш, цара шаьш хьало я, и велча, и декъе дац, дӀахьо олий дац, шайн дуккха адам ду моттар дуьхьал далар шиъ бен ца хилла аьлла. Иштта варианташ яра, дуккха хӀуманаш ду цигахь лелла, и баккхийчарна хаар ду, цхьаболчарна гина, цхьаболчарна хезна хир ду. Хьал ду, эцу накъосто дуьйцург абсолютно со реза волуш хӀума дацара дона. Са дехча Ӏаш вара со, цуьнга и соцур волуш вацара, цуьнан ца гина моьтту цунна, цуьнан цхьа хӀума дийцина цуьнга, иштта, цу тӀехь шен цхьа вуй вайчина дӀагӀоьртина вара-кх шен мыслиш, иштта эс тӀе яха. Ну, неправильном рейсе он стоял, да, и доцца аьлча. Вац, цӀахь хилла вац. Болтун ву просто. Никогда в жизни он не был в Чечне. Оккхузиге сразу вычислять во иштта верг дуй, да-да. Лоьхаг знани кху чохь вай, я ма юй вай проверкаш, тесташ, меллиг. Ер мичара гучуваьлла-м ца хаьа. А, бо. Шайн гагуш дуй, шайн гагуш дуй, голос. Шайн гагуш дехьа болчу наха, кӀентий герзаш царний дехьа бовлуьйтур, шайн гагуш бохург ду, шайн тӀе кхетар йолуш вариант хуьлий эцу хенахь. А геннара тухуш хилча ма, да, уже по-другому майралла хилар цаьргахь. Да, чу еттари, хьа еттари ма даций вай дуьйцуш. Хьан олу кху цхьа умничать даш, Дудаев хӀун яздинарг, ер, важа бохуш, аша баснашица охьахевшича дац, как будто вай цигахь Ӏийна а дац, вайна а гина а дац, ер ву-кх кхуза хьа а веана, дӀа эксперт хилла, кхетий хьо? Дудаев волчу хенахь, вот это сценарий бохуш, аша охьахевшича, эццига. Не, не, Дудаев волчу хенахь цхьа цӀеххьана гӀуш кхетта ма дай вай, кхетий хьо, мила ву ца хууш, цхьа пачхьалкх кхолли адам иштта гулделла, вовшах а кхетта, дӀайоьдуш процесс ма яри, цхьа дуккха шераш девлла, хӀума ма дацара иза юккъе. Массо а ма новый дара, цуьнан и нах новый бара, вайна и новый вара, вай цӀахь болу нах ца бовзара цуьнан, и дог цӀена дӀахевшаш вара. Цо тӀом бан безаш бацара, абсолютно хӀума, Со просто командовать дичахьана олий гӀазкхи-маттара иштта хьехарш дичахьана дац хӀара бохуш хилча, тоьуш вара. А цуьнан гондахь берш шайн постоянно Нохчийчохь Ӏийна а бара, шайн цхьацца хӀумаш, хӀилланаш-милланаш долуш бара, хӀара иштта вацар дуй. ХӀара санна кхин цхьаболу адамаш ма дара, хӀилланаш доцуш. Шаьш синош дӀалуш дуй хууш. Ша на смерть бӀаьргаш муха олий, смерти в глаза смотрел бохуш, иштта дӀагӀерташ, дӀалелла ма бай. А вукхара цхьа хӀумаш лелийна, команда эр ду цунах, но цуьнан бовзуш бац-кх уьш хӀинца. Вайна окху хьадуьйцучу нах хеза-кх, иза ма ву аьлча, шен дагахь кхетар вац те, юхавер вац те бохуш деллай, но кхин цхьа бовза а бовзуш хержа нах ма бацара вай, сиха йоьдуш, хан яри постоянно еш, провокацеш яр догӀуна, хьавеача дуьйна да дац. И гӀазкхи, и хьавалле чохь догӀуна, шайн нах болуш Ӏийна ма бай уьш. Ас боху шуьга, и молланаш буй, и баккхий нах цхьаболу. Цаьргахула важа баккхий нах Ӏехабой дац, мел йоккха бардак йора хаьий шуна цара дуй, чохь хилча хаьа дуй, до того настроенеш адамийн юха йора цара дуй. Но тем не менее, дӀагӀертар дуй, дуьххьале шозлагӀа дерг болу ченахь тӀом гӀазкхи тӀелеттачийнахь. Кино суна аша дийцарций бай хаар дац арахь хезаш. Важа дуьххьалениг чохь сай бӀаьргашна гайна ву со хӀумаш дуй. Иштта ситуацию Джохаре цхьа а агӀо бехк бац. Да, гойн, хьо тӀаьхьамийн чу вийний, цо хьалххе дийна дӀа дуьйцуш даши хьуна, кхин хаза ца хезна аса, скорее всего. Ца хеза суна, ца хеза. Эца хьасаг хьа а эцна, хӀунца можно подумать, оккхуза хьол Владимир Ильич Ленин хьол вайн пропагандировать вина, иштта цхьа саг хила везаш ву-кх, оказывается, дӀахӀоттош верг, акхунга хеттича, кхетий хьо? Ему объясняют, иштта, хьо ацига муха кхаьчча ацигахь, деша муха нисхилла. Ему объясняют, хьала а воцург а хилла, наха тӀаьхьа а бахана, вевзачара хьаваллина ву, дӀахӀотто валлина а вац, просто участвовать де аьлла хьаваллина ву бохуш дуьйцуш хилча а шедерг. А не, но он же должен там. Важа Максо дуьйцуш дерг дийца цо цхьа жима, только по-другому, кхетий хьо? Он не говорит, из-за чего аци Ӏанний. Он же должен аци ца Ӏанний бахьанаш леха дезар цо бохуш дуй, генара басня. Чу йоьчу. Аци Ӏандайта хиларш муьлш бу? Уьш ца бийца, кхетий хьо, ЗавгаевгӀар ца бийца, АвтурхановгӀар а ца бийца. Доккха хӀума ду къовса йолчу мичара йолу ца хаьа суна. Эцу Старовойтова яц цуьнга ладогӀуш, и цӀий ца Ӏанийта гӀерташ. Кхин хӀун дан дезар догӀуна, и тӀекхочуш вац Ельциний церан окруженность дуй, царна вайн тӀом баьлча ахча хир долуш ду, царна дукха хӀума списать дийр долуш ду. И даггара дӀагӀоьртина вара кхин догӀуна, ахаре эцу тӀаьхьо дӀакхелхар хилла-кх цуьнан, и переговораш гӀоьрташ, и Ельциний тӀекхача гӀоьртина дац, массо а агӀор. Например, Завгаеви а цара а трюк ца йинехь ноябрехь, церан кхин уже кхин бахьана леха деза дара церан чу барк. Кхетий хьо? А цара уже между собой власть делят аьлла, а трюк этина, юха цул тӀаьхьа а цӀе кхолла дина хӀума ма дарий иза, и всё. А хӀуманаш ца дийца цара, кхетий хьо? ХӀа, Дудаев, оцхьа можно подумать, оцхьа всё, оцхьа всемогущий, действительно, Дела ву-кх аса, цо хьахӀиттиний, мел дерг дан дезий, всё он должен быстро организовать. Дера, свобода иштта атта йолуш яц. Тахана гуш дац, оцу Украине 45 миллионов вовшех, цаьрца тӀом баьккхина Ӏаш бац уьш. Цига милла ву винить? ХӀинца Масхадов вацара, Масхадов Ельцинна тӀе ца кхаьччахьара, цуьнан ца хаьара-кх ахча мича дахана, масала, Асланас ца аьлча дац, шайна хьадеана ма дац хӀоккхул ахча, тӀаккха хоьу-кх Ельцине. А до этого цуьнан хууш ца хуьлу. Кхетий хьо, иштта ситуация ма яй цигахь, цундела хӀара тӀекхача гӀортара а Ельцине, а вукхара ца кхочуьйтара и тӀе Жохар. Кхетий хьо, со боху, как это так, боху цо, мы же только отправили столько денег, чёрт его знает, куда она пошла, боху. Но он знал, шайн гондахь болу, шайн нах лачкъийна, конечно, Нохчийчу ца деана. Иштта тӀе ца кхачийта, наха хӀумаш лелийна, тӀом ца балийта гӀерташ вара бакъ а Жохар. Да, Жохарс нахега а бахара: «Эй, нах, шуна эццахь гинарш бац шуна, шуна эццахь гинарш бац шуна», бохуш дац, ишттанаш бу шуна и адам юхадалийта. Адам юха ца далар. Ша-м дӀагӀоьртина варе, ну, наха къахеташ варе, гуш варе дуй, ша вала реза вуй, ну, адам ма дай дуккху, гӀазкхи герз дойуш ма вай иза, вайна ма довзари, царна къу лел долу армия. Ситуация кхин выход яц, хьалха цкъа Сибрех дика оьгӀаз дахана дара адам, чӀогӀа оьгӀаз муха ца воьдина, просто хьераваллал хӀума дуй, тӀаккха юха хала церан планово иштта дӀадагӀа эстийра. Цо бохуш верг ца теша, Жириновскийс бохушинга тешаш тӀаккха: «Нам нужна Чечня без чеченцев», боху. Ситуация ши цигахь леллаш ду, так что Жохар цхьа а хӀуманна бехке вац ду. Кхин цхьаболу нах а бац бехке, цхьаберш бу иштта ситуаци цигахь ерг дуй. Церан вац-кх бехке веллехь, бехке хиллехь а цара дӀа а вуьг вецара. Оцуьнца вовшах цундела вай туьйлира-кх. Йолу Европа, йолу Запад журналисташ, мел йолу Красный Крест, мел верг вай цу чохь вера, а кхеран кхин дан хӀума а доцуш уже, кхин дан хӀума а доцуш арабевлла бера. Ну, цара ара а бевлла, тоьхна шайн второй волнахьа чу а эттина, я ислам дуй, ма-дарра чу а деана, эцна динарг. Уьш ца бийца кхара, кхетий хьо? Дудаев ву-кх, оказывается, бехке, Масхадов ву. Именно кега а дина, пачхьалкхой ца кхоллийтинарш буьйцуш бан а бац вообще. Кхетий хьо? Ткъа дукха тамашийна хӀума, я не знаю, мозг цхьана агӀор мин болх беш яц те. Голос хӀара Макс волчу кхин цхьаъ ма гӀира, кхин цхьаъ вара оцу. Эр вун цӀа уккху чу Ӏаш, важа Максам ван вевзар хьо, тюльпанчик лелийнарг. Эр кхин цхьаъ ву-кх цуьнан брат велахь. Дина хир ду цуьнан, ца хаьаш хир ду, цхьана дийцина хир ду цуьнга. Аба, кхечу боху, деггем доху, марш вуй хаьа нохчийн маттахь. И бога, российский марш дӀа а баьлла, шайн власть дӀа а яьлла, ихний дети, они сами всю жизнь сосались это от России, и карара дӀа а баьлла церан. Злость на кого-то надо, на Дудаева, на другого. И ду деггем. Тема дац. В хороших местах сидели. Правда говоря, я тоже сидел в хороших местах, совет йолуш. Со-м Нохчийчохь дохуш вацара со, арахь бизнес яра сан, ша дерриге тӀом бахьана долуш, ша дерриге дика дийзара, галделира кхин дуй. Аса нехан санна йоккха дика бизнес яра, тера-мера йоцуш. ХӀун дийр ду, иштта нисделира кхин доху. Кхечерий нисделла, со воцчунна, со цхьаъ вацара, кхин бара. Арахула лелаш. Чохь бацара белхаш беш. Цхьа сом деана дац суна чуьра. Ле тӀом болчунна а ца деана шуна суна. Ле тӀом дӀабаьлча а ца деана шуна суна Нохчийчуьра цхьа сом. Эдалге хӀун аьлла дуй? Иштта. Егге запас яра кхин хьалха-хьалха гӀовш тохьайолу. Лелаш. Нос, либо на мою мечту. Если у вас подкиньте 100 рублей, либо Бензин, цунах налха хӀума хийцало бохуш иштта. Амма дагна догӀу сан, вай кертахь еанера кхин талон дуй. Бензин дерлуш, юха электричество яра бесплатно. Вай вообще офшорная зона из 91-го года, По 94-й год вообще средняя Россия по вайга закупаться йохуш яра, вай еца вуй, я. Хьа гучуйолуш яра. Новкъа дӀаваха даже меттиг боцуш, пробкаш яра-кх вай цӀахь. Чу сада доладеллера-кх адаман, действительно, дуй. Сурт ган а гина, дӀадолира-кх цара, дуй. Вай цхьа ши шо даккха ма деккхира. Они видят, Ӏале йошам процветать даш ма буй, хьол дӀаван йолу Россия мацалла лашченах. Это окорочкаш яйтни, буша окорочка бохуш, анекдоташ долуш, хенаш дага ма йогӀу вайн. Иггур тоьлла-тоьлла хӀума вай цӀахь массо а средний аьлла полоса России вайга закупаться дан хьаоьхуш бара-кх. Что тут говорить? И бакъ ду, иштта дара. Иномаркаш чу ялош яра. Иза бакъ ду. И гондахь мел болу нах вай чу йохуш бара, иза бакъ ду. Ӏада дара дӀадоьдуш. И лаца делара царна. И Афганистанехь иччарахь дац, и нитӀи а ца дина хьабаьхкина, иштта вайн коча баьхкира къинах юханехь. Атта хир бу вайн нохчий, за 2 часа цуьндаре аьлла ма дарий цара шайн далур ду моьттуш. Настроение царна дац, маленькая победа. За 2 года законно дендала доладелира-кх вай адам, Далла доладелира-кх. Так, молла хьавеана шуна. Къежаш ма цунна только, ИбрахӀим. Вацар, вацар. Видать, вай кест-кеста ца дан дела, йиш хаьлла хир ю цуьнан. Да. Не найдёт. Стопудово из думаю. Нохчийн дош дац, вайн хӀун ду ца хууш. Даже сайна хаа гер ду ас, венграш бац. Царна даже хаар, нохчий тешаме буй, нохчий шен дош лардой. Лург машен ца ло, иномарка лург дуй, дӀа а йоьхкина дӀалур долуш. Иштта случайш юха вай лелийна дуй оцу цӀахь. Царна дӀа а лора догӀун. Дуьххьалерза делла 24 тысячи долларов дара. Прибалташ бу кхунна, да-да, со ву кхунна живой. Эцу Прибалтике оьхуш, ас яьхкина къа машенаш ду и 91-м, 91-м, да. Иштта дӀалуг дон бохуш дуй. Дербери 24 тысячи долларов дара эцу машине мах. А и лург хьаялар цара тӀаккха. И 34000 юха доллар царна юха дӀа а делара. Иштта дӀабоьдуш белхаш барх догӀун, тӀаьхьа-тӀаьхьа гена бовлуш дац. Но иза тӀеммо тармаш туьйра. А ду, даже новкъахь цигара эцна воьдуш цхьа машен йохийча, цунах даже цхьа жимме хьа а ца эцаш, иштта даже гӀиллакх лелийна кхунна непосредственно аса Прибалтикера, аса наха суна. Просто вай нахчаш бовзийтина бароновш цара дика цӀийтинера-кх цигахь дуй. Дер дарий, вай дика девзаш дара массанхьа. Ма, оцу Россия Ӏаш верг цӀа воьдуш, хьажа хӀотта воьдуш, эцу цхьа машен а эций, цӀа а воьдий, машен цӀахь а эций, хьан вогӀур кеман тӀе а хаьртий, то, эцу цхьаьна эцу совгӀатана дӀа а лой. Эцу ца ладелира цаьрга. Йоьрша тӀе йо, хеча а йоцуш, лелаш яра гӀаскхи. И Советский Союз йоха дукха хан ма яцара, 91 года, иштта йо ма йогӀура, 91 года. А вай хьалхе вай кӀентий, иштта армехь хилла шерашкахь да, шен шарахь, иштта бойзуш, бойзун, иштта цундела цу вай хьалхара баккхийчара яккхийтина цӀе яц, тешам шех битина болу. Цундела бара-кх иза нехан вай царний тешам хьалхарчу вай санна доху. Ну, вай кхидӀа бахьа безаш барий, и тешам дарий битина болу. И дика хӀума хиллера и дац. Йо, иштта адам тешара, ну, ахь хьех тешам ца бо, иштта дӀавахча, шен дӀагӀур долуш хӀума докъа дуй, масал докъа. Любой регион, да-да, любой регион, северелахь, цхьана къуш юккъе, цхьа село а елахь а цигахь, нахчи хуьлуш велахь, я лестница хьо связанный елахь, я пилорама, массо а меттигехь бара-кх вай, дуй, дикка шайн хаза нехан санна цӀе а яьккхича. Дера берий? Никогда хьуна жизни гина а боцуш, эццахь телефонера ша вогӀург вара со, хьан волу проблема яц, раз, дӀа а воьдий. Вай массо а агӀор ма дара вай даьхни, Волгоград, ца Волгоград. Ас бах хьоьга, вообще цхьа къуш юккъе, удмурди, ца удмурди, цикъола а даже. Хаза нехан санна Ӏаш ма бара нахчий. Местначара чӀогӀа лара а лоруш, кхетий хьо? Цара болх предоставлять беш, фермер, кхин да, из-за них выживать деш дукха бара-кх. Целое село выживало из-за одного человека, дуй? А тахана хьажал, тахана хьо вахача хьуна квартира сдать дерг яц хьуна, хьо вуйлахь, нахчи вуйлахь. Это. Хьалха случайш муха яра хаьий хьуна? Дуьйцуш хаза дацахь, дас шен йоӀ царнехь хьо Ӏахь, ша хьуна Москвичу машен ло хьуна, ша квартира хьан цӀар тӀе йоккху хьуна бохуш дац. Оццу ларам бара-кх вай хьалха дуй. Квартира чу ца вита багӀа. Состав муьйцург яц, командир полка велахь, милла велахь, хьо нахчи ву аьлча, уже хьуна чу, хьуна санна уже аьлла дуй, наравне гӀиллакхаш мел дерг ховш. Хьоьца гӀиллакх лелош леларх, Далла леларх. Чувелла со, чувелланча цигахь иштта. Pendant ce temps, on fêtait. Чудоьчина. Ам боху, чечен боху дуй, цӀе ца хаьа хьуна со дац. Со нохчи вуй гӀи а, муха гӀи а ца хаьа суна. Юха твой стол вон там боху соьга дуй. Говбахти чохь ма дай шуна, йойуш хир ю армехь хилча, муха ситуация. ТӀаккха кхета со, оцу накъостий суна вуьйш вац, цара мила ву ца хаьа. Хотту ас, ты кто такой, боху ас. Яц йоккхуш армян. У него одних из них нету этот. Стол ю гойтуш дац. У тех, у грузин, у армян. Хьавол дӀа соьца оха, а, бохуш дац. Оха вас, хьавол, хьавол аьлла. Хетта деш ма дай, хӀун ду, мила ду аьлла. Иштта ларам бара-кх церан вайца, нохчо ву аьлла динера цара. Нийса со, ас цхьа хӀума дина гина. Кхин цхьа нохчо бойзина хьалхара бу-кх цуьнан, кхетий хьо, суна дуьххьара гуш санна, стаг ма варий, цӀе ца хаьа суна, мила ву ца хаьа, мичара ву ца хаьа, цо ца аьлча. Хьал дара вай аьлла, гӀерташ вай сан. Ситуация шеркъ вай. Иштта хьал дуй, уже арми дӀаеккхича, оцу аренца уже хьо вевзаш варах, кхетий хьо, нохчи ву аьлча. Хьох теша а тешар, хьоьца гергарло леладан а лаьара. Ткъа тахана хьажал, тахана хьо, наоборот, хьуна генавала лаьтташ, Дала, хӀун тешнаберг бан те хьуна бохуш. ХӀунда аьлча вайча хьол дӀа а веди, тахана суьйличу эцу кхосса а кхоссий таксист нохчи ву ала, кхетий хьо, царна хьетӀе яздина ма дац и. чеченец или дагестанец цара. Кхетий? Муха мел деш дерг специально вайна тӀе хьажда. Россия дац, эха шарахь пансионат чохь дац, чохь эха шарахь ахча хьа ца эцар директоро. Эха шарахь ахча хьа ца эцар. До барчу вочана дац, хан яьлча нисделча, догӀанаш хьалохь, ай, хьаэца хьан езаг, хьаэца хьан езаг олий дуй. Оццул чӀогӀа тешам бар, действительно, сонах хӀумаш лела ца дора. Хьайн еза аьлла, цунах ле ахча хьаоьцуш дацара. Юха чуьра ахча даьккхина, дӀадоьдучу дӀа ма гӀараш бохуш, да? Аренца лелаш хӀумаш дара-кх вай. Нохчий йохку чохь. You've come to the wrong Ну, короче, яйтина хир яра иза гӀазкхий специально. ТӀаккха цхьа молодой йоӀ яра, цу Ӏана, церан да-нанас ахча дала хилла, норковый шуба эца. Оцу хенахь уьш чӀогӀа дорогой ма яра уьш. Юха муха дала, иза капитанин хаа хаьа, важа зуда ю, но иза йоӀ йоккха йора. Цо, короче, иштта афера хӀоттийна, цуьнан ахча лачкъийна. Как будто стрелкаш вай нохчашна тӀедаийта гӀерташ, цундела боху гӀазкхаша специально яйтинера аьлла. ТӀаккха тхо цхьа панагӀост дона, дика тӀаххал хьовза а хьовзина дац, оха и гучуяьккхи, и милици юй бохуш яц капитан. Дисина долу ахча хьадаьккхи цуьнгара, йоӀана дӀадели. Иштта кӀел когаш таса а гӀертара оцу хенахь хьа даже дац, шайн чекхделлачу гӀазкхий ца лалора царна. Нохчий иштта цара лелаш, дош лелаш, дӀалелаш, лоруш, ца дезара царна. То есть зависть чӀогӀа яра церан, то есть цкъа дӀаяла яцара церан, ну, яра-кх церан, хӀинца а ю-кх церан. Тахана просто вайн хилларг хӀун ду аьлча, СССР йоьхча, уже просто заблокировано дисара вай, даже арми ца воьдучи, ваха гӀерташ, взятка аьлла ваха воьдучу моменташ яра цига вай цхьана юкъана. А вуьшта СССР йолуш вай арми вахача, доллу 15 государство хӀун ю, тайпана царна юкъе, милла а церан уже менталитет, церан гӀиллакхаш, церан уже цаьрца гергарлош, нислуш, армера ваьлча уже массанхьа хьо любой метте дӀавахача, цига бухе цхьаъ каравара, хьуна харцаьрца уже хӀун дан деза, муха дан деза. А хӀунца юха после 90 СССР юха ма йоьхний, вай дукхахберш а шайн кертара арабевлла а бац. Лаьрний хан кафир ву, гӀазкхи кафир ву, керист кафир ву бохуш, иштта хьаена поколение а ю. Юха а поколение цхьа а лартӀе дешна яц, цхьа а учёба хӀума яц. Аравала а, генавала а даже, юьртара гӀала кхачаза а даже 5-6 шо а долуш, цхьа озамим хилла боцуш берш бу-кх тахана а даже, есть такие, кӀезиг белахь. Ас бохург хӀун ду, тахана хьо общение я цхьанница хьо интересоваться даш ца хилча, хьо Ӏехо атта ду, къен къомаш ца девза, я географи ца вевза. Элементарно хӀуманаш дуй вай школе Ӏамийна долу хӀуманаш ца девза тахана, хьуьжаре ю главное, дин ду Ӏамо дезаш. Иза ахь Ӏамичахьана ялсаман ю. Оказывается, до этого хьалха хилла а ца хилла а вайна ялсамани, хезна а ца хилла-кх вайна, оказывается, кхетий? Иштта цу тӀе даьккхина кхара. И цундела дебилаш ю-кх хьалкхуьуш, кхетий? Цхьа жима тӀах аьлларг воьди, соскок кхетий цигара, кто остаётся, всё. Оцу хенахь ца хаара и хӀумаш, бакъдерг аьлча, цхьа хӀума ца довзара. Иштта да-да цара дуьйцуш ца хилара уьш, дуй. КӀентий арахула лелаш бара дона, цхьаберш цӀахь бара, цхьаберш арахула лелаш бара. Хилла долу хӀумаш ду шуна ас дуьйцуш, Ӏедал дац цо, иштта ресторан чохь, Шу стол тӀе охьа мегий ша, шен накъостий бу алара цо, нохчий дуй. Просто можно посидеть с вами бохуш, Ӏедал дуй, беллой. Бакъдолуш хила долу хӀумаш ду шуна уьш кӀентий, если что. Случай шера дӀайоьдучу нохчашца царна дац дона. Наггахь хоуьйтуш хилар, ца хоуьйтуш хилар дац, недостойный вала. Царна юкъахь бара дац, тӀехьара гӀо леладора ца хаьа цара, иштта хьуна гуш хууш дерг, нохчашна ямарт ца бахьара, баьхчам хир бара уьш, иштта цхьаверг охьахаийтора, цхьаверг ца хаийтора, шаьш напроситься дора цара, иштта охьа мегий шуьца аьлла, за стол дӀасагӀули дуй, кхечу нахана гайтийча, иштта нохчашна юкъахь вуй. Хьал дара-кх вай дона, чӀогӀа, чӀогӀа, чӀогӀа боккха ларам болуш дара-кх вай дуй, бакъдерг дийца лаахь. Хьал дара-кх хьал. Лаьара довза а ца дойзу. Цхьа дийцинарг аьлларг бай дуй. Аса ма ца дойзу бохург ду, цхьа хьаэцча, цӀа далахь, шозза далахь хотя бы цӀа дешча, ца кхета там бу, шозза внимательно цо деша. Дуккха хӀуманах кхетар ву-кх и дона. Шена цигахь хӀун догӀу гур ду шуна, шена хӀун ца догӀу, ша хӀун лело мегар ду Нохчийчохь, хӀун лело мегар дац, и мичча тӀехь дала а дац, хьадис хиларе, Къуръан тӀехь долу хӀума хиларе, шена хуур ду-кх цуьнан. И дан дезаш дара цо, в первую очередь, дац дона. Ша тешаш вацахь бахьа, сан шига дӀадуьйцуш долчунах. Харцдерг дуьйцуш цхьа а ма вац и дона, чохь. ХӀара номер ю, хӀара хӀун ду хьан, да шу къер, да-да. Дешча дуй цуьнан бахьанаш, что означают, они даже не знают. Кхетий, амма ду галдаьлларг. А цара яздина вайн го ма гой, это конкретно, а хьан ца диллича, хьуна цхьаммо объяснить. Суна дукха хӀуманаш ду-кх цу юкъе суна. Что означает, я не знал это, дуй. Иштта цхьаммо хьан ца дича, раскрыть дина. Раскрыть даш тӀаккха осал агӀор хьан гучу ма далий, кхетий? Тахана аса дӀадешча, хӀун ешна а цунах бахьана, цуьнан смысл, я цуьнан что означает это слово, аса кхеташ ца хилчи, царна, конечно, кхин а хала ма ду. Эцу маьждиг чу цара цу юкъера хьадуьйцуш дерг дуй, цара хаза, нет-нет, хаза бӀаьрг хи тӀадам а балийча, дӀадийца аса дуй, мел чӀогӀа хилла, хӀунехь динарг хилла аьлла дуй. Вай ма тешара, но вайна аьшпа ца биттара вай баккхийчара. Ма-дерра хьадийцара, иштта хила деза, иштта хила деза аьлла. Акхарна аса баккхийчара тахана уже аьшпа буьтуш бу. Естественно, жиммаг воккхачо бохуш дерг бакъ ду-кх алий, цунах теша. И ду вайна доьдуш дерг тахана. Стигалара охьадеана моьттуш бу уьш, бац уьш, Ӏарбоша яздина дуй. Церан идеологи ю, шайн тӀехь дӀахӀоттийна, тахана а болх беш бизнес ю цара. Цхьаболчара олу, цара бина бац тӀемаш. ТӀемаш ца бича, хӀун дан баьхкина уьш? Азербайджане, эцци догӀана, Суьйлийн махка дуй, Грузия, хӀун дан баьхкина уьш догӀана, Армения, вай нах ма байина церан, церан цигахь тӀемаш ма бина цара догӀана. Шайн керста дин долуш хила ма бу уьш, хӀунда аьлча Къуръанна хьалха важнаш хила вукхара цу тӀера переписать дина, ца хилча и дерриге жуьгтий догӀана, историш муха хуьлу эцу тӀехь догӀана. Цхьа къасто хаа деза, цхьа кӀай Ӏаьржий ца волу иштта. Къастош ваца, дӀааьллачунна теша а теш хьо валахь, будто Делан хабар дуьйцуш ву цхьаьнца, нийса ма дац, цхьаьнца дуьйцуш ма дац и. Вайчара вай Ӏеха ца дина, иштта кегий долуш хаьттинчунна, ненега хаьттича, иштта Дала кхоьллина ду, тӀаккха мичахь ву и стигалахь ву, иштта гой цхьанне гина вац, хьан дена гиний, шен дена а ца гина, цуьнан дена а ца гина, цхьанне гуш вац, иштта вай коьрта чу диллина вай хьекъале, иштта кхоьллина цо вай бохуш, объяснять дора цара, пича ца буттуш дац, шеца хабар дийциний, хӀара дийний бохуш дац, шена хӀокхуьнга хӀара догӀий бохуш. Шен нах Ӏеха ца бора. А вай кхечу наха иштта Ӏеха а деш, юха дӀа хьажа волочу наха цара харц дерг дуьйцуш, хьан гучу ма долий, мегар ма дац, тем более и нах бойзу, уьш муха нах бу хаьа, шек дӀа а бац, шайн ахча хилчарна мила велчий, хӀуъа хилчий, хаа дезаш ду-кх и хӀумаш, ган дезаш ду-кх тахана, дуккха хӀума гучудовлуш ма ду, дона, селхана ма ца хаьара, дона, тахана санна иштта информация яцара. Ну, тахана визуально хьуна бӀаьргашна гуш а ду, хӀу яра, цара КАБ хьалха лелош дерг, кхин дерг, и тӀулг дӀабахьарий, нахана хаа ма ца хаьара, чохь иццал нах байиний, цӀий Ӏанор дац бохуш меттехь уже цӀий Ӏенийна, уже КАБ ма зуьттуза догӀийна, тӀулг дӀабаьхьа, ша дерриге хӀумаш дӀа воздухехь бац. Дукха-дукха уьш гучудуьйлуш дац, просто къаьхьа де ду. 1500 аьлла, цхьа хӀума хийцалуш дац, дона. И тӀемаш бу, адамаш дайар ду, ша дерриге ду, цхьа хӀума сеца а дац. Лутий заман чохь хилларг хийцаделла а дац тахана, тӀехдечу лелаш ма ду ЛГБТ, МЛГБТ, дӀа ма дӀаяьлла а яц. Ну, оша переписать деш, цхьа прошедшее времени, цара цхьа дӀаяхана хан санна дац, гӀуллакх цхьа хьо деша волавеллачу нахь, хӀинца и хилла, юха хӀокхо яздочу нахь, уьш хилла бохуш дац, иштта хьадогӀуш ду-кх, дуй, цхьа тӀам боцуш хьалаца хӀума ду-кх хӀокху дерг, дуй, малх седарчий охкайо, седарчий тӀаьхьа детта, седарчий чу эга, хьалхе хан ма яц цара хӀинца, собар де. Шина шевег дӀа а баьлла хьовса. Цара иштта вай ледеш, шайна гӀуллакх хуьлуш ду царна, а вайна цуьнан гӀуллакх хуьлуш дац. Вайна гӀуллакх маца хуьлуш ду, хьо велча хир ду хьуна аьлла, хӀинца сайн веллачун ас каш тӀе а хӀоьттина, мел мохь беттарх цо хӀума эр дац цигахь, хӀун ду, мила ду. Царна ма хаьа, цо эр доцу. Цундела иштта цига дӀатоттуш ду цара, цигахь хир ду хьуна олий. ХӀокхахь тхо Ӏийр ду нормально. Вы страдаете, вы наши солдаты, ма-дарра аьлча дац. Цара яздина долу хӀуманна тӀехь вай лелош хилча, церан управление царна дӀалелаш ца хуьлу вай, дона. Цара аьлча агӀо дӀадерза деза вай, цара аьлча агӀо хьадерза деза вай, цара пӀелг хьалайба аьлча хьалайба беза вай, дона. Лела дезаш ду, тӀаккха цара бохург деш дац а баьхча, нийса ма ца хуьлу. Дера, вайга стигалара цхьамма ца боху, иштта де аьлла. ХӀокху ара бохуш ду-кх вай санна долу адамаш, дона. Иштта ситуаци ю-кх, дона, вайн тӀехь лелош ерг дац, цундела бара сан. Деш дика дара-кх, шен дуьхьа дац, ша ле ца вайта, ша Ӏеха ца вайта, тхан Ӏаьрбалошка. Цара вайна чу беана болу чо дац, эхь ца хетта-кх цунна и чо, пайхамаре бу аьлла, ма беаний цо бохучунна. Эхь ца хеташ. Царна ма хаьий шайн сказкаш, шаьш лелош ерш. Шен ахча хилчахьана бен яц-кх, масалан аьлла бахьа сан. Йоккха афера ма ю аса нахаца йинарг, дона, мила вахь. Иштта хӀара биснарш бу шуна, иштта буй, шайн гӀуллакх деш бу шуна, иштта дац, нехан санна чӀогӀа дац. Хьал ду-кх вайгахь. Вай пӀелгӀаша теша а теша, вай Делах тешаш долу дела, бакъ ду моьттуш хиллера вай, цара юьйцург хьалхалла а доху. Хьал ду-кх вайн тӀехь лелийнарг цара. Кхин заман чохь и город, хьуна хезна хир ю-кх, Абак и тӀе а тоьхна, йогӀийна аьлла. Дика ду, йогӀийна, дӀа ма ца даьлла, инзи ма дой. Хетий хьо? Иштта вайн цхьа сказка шелкъ деш бу-кх нах дац доццу аьлча, вай использовать доккху цара, дуй. Эде, микрофон вайшимма дӀалеца меттан чё-то тишина. ДӀасакховдийа вайшимма. ТикТок хьан ца латийна техкара? КъинтӀера дойла вайша, дехана дийци вовш.